Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ, December ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 35 ma, ka naˉ 13 te leh 17 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve le. Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ dawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ Yawˇnaˍdaˆ taˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ na yuˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui geh lo peu laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve kanˉ htaꞈ baˬ taˉ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ ngaˬ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi ve hk'aw nawˬ hui k'awꞈ caˉ chehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ k'oˍ taˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ na yuˬ. Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ Yawˇnaˍdaˆ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ tawˇ yaw htaˇ nawˬ hui maˇ na yuˬ. Ngaˬ kuˬ htaˇ nawˬ hui maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a te ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ nyi shawˍ nyi loˬ. 362 nyi hk'a gaˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. 8688 naˍ riˍ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ taˉ peuˬ meh. 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ haˉ chi ma ma, awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ma ma, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˉ ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma na yuˬ taˉ-oˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yeˍraˍmiˆ ka naˉ 35, ka naˉ 13, 17 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, awˬ puˍ lonˉ k'oˆ ve hk'a suh yawˇ hui g'aꞈ te ve kaꞈ, nawˬ hui-aw, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Ngaˬ ve tcuh kaˍ paˍ nawˬ hui geh lo peu laˇ leh teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ maˍ kaꞈ nawˬ hui maˇ na yuˬ tehꞈ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yawˇnaˍdaˆ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ taˇ dawˬ k'oˆ ve pa taw yawˇ hui maˇ dawˬ. Ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo teˇ zuhˬ-ehˍ taˇ chehˇ k'oˆ ve hk'e, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo teˇ zuhˬ-ehˍ yawˇ hui maˇ chehˇ ceˇ. Hk'o k'o kaꞈ ti caˇ hk'a caˇ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve pa taw yawˇ hui ti caˇ hk'a caˇ ve maˇ te. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hk'aiˬ k'ai jiˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ k'ai ve yoˬ. Yawˬ ehˉ hawˇ ve pa taw, maˇ hkawˇ k'o yeˬ ciˍ yaˬ mehˆ nuˇ yaˬ, iˉ kaˆ kehˬ daꞈ kuiˬ, zuhˇ mvuhꞈ nawˉ daꞈ kuiˬ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ awˬ ti pa leh yawˇ hui hk'e te leh ce hawˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hk'euˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ ve pa taw, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw chi teˇ hk'euˇ hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh te gaˇ hk'e te ve pa taw, Yawˇnaˍdaˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw chi teˇ hk'euˇ chi yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ yawˇ hui awˬ hk'euˇ awˬ hk'euˇ cawˬ chehˇ sheˍ law. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇdanˍ tehꞈ k'oˆ ve Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi cawˬ chehˇ sheˍ law. Yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ k'o Bedouin tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ hui lehˬ chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ te chehˇ. Yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve k'o hk'e te, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hk'e te jiˆ chehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ maˇ te, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ dawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ ve hkawˇ htaꞈ na leh te ve, yawˇ hui hpu shi maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ maˇ heˆ. Oˇ ve lonˉ awˬ hk'aw lo yehˬ lonˉ, awˬ chi awˬ chi htaiꞈ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te teh taˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ. Yawˇ hui awˬ yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ po k'o te chehˇ, pa la te chehˇ leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hk'a te te toˇ ve, nyi a k'o haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve chaw maˇ heˆ ceˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ chi paw sha jaˇ ve chaw yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ taˉ laˇ ve, shiˍ gui taˉ laˇ ve guide teˇ hpaˍ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ, Bedouin tehꞈ meh leh chaw chi teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve law. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ maˍ taˉ laˇ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ bon g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laˬ leh k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve k'o, awˬ hk'awꞈ yaˇ hk'aˬ ma maw k'ai kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ caˉ leh cawˬ la tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh ve htaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ laˬ ve peuˬ la paˇ neˆ ve 2021 hk'awꞈ ve 362 nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ laꞈ ma, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma kaˇ chehˇ le, hk'aˬ ma na yuˬ chehˇ le. Ngaˬ hui na yuˬ leh te-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh na leh te chehˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ shawˍ nyi g'a tuˬ awˬ pon, na nyi hkawˇ 10 hkawˇ, nawˬ te-a ve 10 ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ shawˍ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi shawˍ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, teˇ shiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, bon hkawˇ na chehˇ ve, teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o hpu taˇ, bon lawˬ k'o hpu taˇ keu ve law le, hpu taˇ keu ve 1000 le, ma hpu 1000, ma mvuhˇmiˬ chehˇ k'o ma hpu 1000 g'a keu ve k'oˆ loˬ naˉ. Htaiˇ miˬ chehˇ ve k'o, teˇ shiˉ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ lawehˬ g'a keu ve, hehˆ paˍ miˬ chehˇ ve k'o, yonˍ g'a keu ve pa taw, teˇ shiˉ bon lawˬ ve 50 yonˍ g'a keu ve, maˇ jaˇ-oˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Bon G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'ai leh bon lawˬ ve chi hk'e hpu taˇ chi maꞈ chi maꞈ g'a tanˇ piˇ, G'uiˬsha awˬ pon g'a tanˇ piˇ ve maˇ jaˇ-oˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Nawˬ tcuh hk'aw teˇ pawˆ k'ai htaˇ, nawˬ ve guˇ piˇ awˬ hk'aw nawˬ ve mvuhˇ miˬ chaw hk'aw hpu hk'aˬ ma ma doˆ k'ai ve le. Ma hpu 1000 kaˇ leh tcuh ca huˉ ve chaw cawˬ hehˉ laˇ. Htaiˇ hpu teˇ lawehˬ ceh ka taˍ leh tcuh ca huˉ caˇ toˇ ve chaw cawˬ hehˉ laˇ. Hehˆ paˍ hpu 50 yonˍ ceh ka taˍ leh, 50 baꞈ ceh ka taˍ leh tcuh ca huˉ ve chaw cawˬ laˇ. Maˇ lawꞈ taˍ, vuiˬ maˇ g'a taˍ k'oˆ leh nawˬ hui hk'a biˇ doˆ k'ai ve, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui yehˇ tuˬ caˇ tuˬ awˬ pon chi ma ma ngaˬ hui yuˬ k'ai leh yehˇ ve, teˇ shiˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ kuiˬ tanˇ kuiˬ lo ngaˬ hui tanˇ piˇ-a ve chi maˇ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ laˇ. I jaˇ law tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ laˇ. A shu yawˇ hk'aw dawˇ nyi shawˍ nyi. A shu yawˇ hk'aw dawˇ nyi shawˍ nyi. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon lawˬ ve k'o, 1 naˍ riˍ, 1 naˍ riˍ hkawehˇ 2 naˍ riˍ awˬ yanˇ maw ve yoˬ. K'o bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui Facebook, internet g'a hpaw htaˇ, Wi-Fi maˇ tcuhˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hpfuhˇ peuˬ ve yoˬ. Wi-Fi tcuhˉ ve chaw k'o kaꞈ Wi-Fi hpfuhˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 1 naˍ riˍ g'a piˇ ve, 1 naˍ riˍ hkawehˇ g'a piˇ ve, awˬ yanˇ 2 naˍ riˍ g'a yehˇ ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo liꞈ bon lawˬ ve nyiˇ shehˆ pawˆ te laˇ k'o, hk'aˬ hk'e awˬ yanˇ 2 naˍ riˍ hpaˆ ngaˬ hui g'a yehˇ ve. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ peuˬ jaˇ-oˬ, awˬ yanˇ sho jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve laˇ. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ nyi teˇ nyi ceh bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ 1 naˍ riˍ, 2 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ ngaˬ hui g'a piˇ-a ve, chi ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a piˇ-a leh hpfuhˇ g'a peuˬ ve maˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ htaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ tehꞈ ngaˬ hui laiˉ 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 awˬ chehˇ baˬ ve yehˇ baˬ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'aˬ ma ma ca cawˬ le. Daꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh, ngaˬ hui laiˉ laiˉ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ yehˇ baˬ ve chi ma ma ve htaꞈ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve hehˉ. Bon lawˬ tuˬ awˬ pon k'o, tawˇ hkawˇ kaꞈ ca maˇ g'a, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ miˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ chi hpaˇ oˇ ma awˬ lawn k'oˆ ve k'o, ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o, aˉ pawˆ k'oˆ hk'ehꞈ ve hk'e yoˬ. Teˇ k'oˆ hk'ehꞈ baˬ kaꞈ hk'a sha sha, nyiˇ k'oˆ hk'ehꞈ baˬ kaꞈ hk'a sha sha. Shu ve awˬ lawn k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn k'oˆ ve, mvuhˇ law miˬ law k'oˆ ve, chi ve oˇ ve law k'oˆ ve, leuˉ leh ha lehˬ tuˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ lawn maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ yaw ve k'o, aˉ pawˆ k'oˆ hk'ehꞈ ve hk'e yoˬ. K'oˆ sha jaˇ, k'oˆ puiˉ jaˇ, leˆ leˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve k'o, tawˇ hkawˇ kaꞈ ca maˇ g'a hpehꞈ taˉ-oˬ laˇ. Chi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ pon k'o ngaˬ hui bawˬ jaˇ ve. Liꞈ hpu g'aw bawˬ jaˇ. Laˇ hoꞈ liꞈ maˇ g'aw puiˉ k'oˆ ma. Maˇ liꞈ maˇ heˆ k'o, maˇ liꞈ k'awꞈ g'aw kaꞈ, maˇ liꞈ kaꞈ g'aw kaꞈ na maˇ g'a k'oˆ ma. Eˬ k'o, Kaˇlaˇ liꞈ, Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ na maˇ g'a. Htaiˇ liꞈ, Hehˉ paˍ liꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aw tuˬ k'o, ngaˬ hui bawˬ ve. Game liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon, Facebook nyi tuˬ awˬ pon, awˬ ha nyi tuˬ awˬ pon, awˬ pon k'o, oˇ, ceˇ kaꞈ maˇ bawˬ. Ha lawˬ awˬ caˇ la k'oˆ kaꞈ caˇ hkawˇ maˇ nawˇ, chaw kaˉ te la k'oˆ kaꞈ maˇ te shiˍ, chaw te ve chaw ce nyiˇ maˇ ce chaw gaˬ ve, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ awˬ pon k'o bawˬ chehˇ ve. Dawˇ ha nyi awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ chi ma ma ngaˬ hui chi hk'e te yehˇ peuˬ taˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, pawehˇ teˇ kuˬ k'ai mehˍ, tcuh hk'aw k'ai mehˍ, ca guiˇ tuˇ e mehˍ k'oˆ k'o, oˇ shu vuiˇ suhˍ geh jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ k'ai yoˬ mehˍ, G'uiˬsha hkawˇ na e yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ htehˆ laˬ. Bon yehˬ hk'aw k'awꞈ laˬ k'o kaꞈ, oˇ shu vuiˇ suhˍ mui a laˇ k'o mehˍ, oˇ shu hk'awꞈ nawˉ ceh tiˉ k'awꞈ mui ve, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ mehˍ cawˇ chehˇ ve le naˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ maˍ laˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve bon maˍ hkawˇ ve awˬ hkui awˬ cheh awˬ caw paw htaꞈ k'o k'awꞈ leuˇ baˬ leh, awˬ hoꞈ awˬ ha ehˉ g'uiˬ yawˬ tuˬ cawˬ ve, tawˇ hkawˇ ehˉ g'uiˬ yawˬ tuˬ cawˬ ve, yawˇ hk'ai maˍ laˇ ve a poˍ g'uiˬ yawˬ tuˬ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaꞈ ceh k'awꞈ ceh, oˇ ve teˇ hpaˍ ceh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, bon hkawˇ a k'o maˇ dawˇ nawˇ neˇ te tehˬ ve maˇ heˆ laˇ. Ca taw oˇ hk'e ve g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ puiˉ ve, baˆ law g'uiˬ law k'oˆ puiˉ ve, na sha tuˬ k'oˆ puiˉ ve k'o, a lo bon maˍ puiˉ jaˇ, bon maˍ puiˉ jaˇ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ve awˬ keh lawˬ awˬ caw paw htaꞈ k'o ngaˬ hui maˇ g'a g'a te leh, awˬ g'uiˬ k'oˆ a ceh ha lehˬ chehˇ taˍ ve kaꞈ, hk'aˬ maˇ maˇ k'ai-oˬ leh naˍ, ngaˬ hui kaˇ ve bon hkawˇ chi bon hkawˇ aꞈ maˇ g'a g'a te leh awˬ k'oˆ a ceh ha lehˬ a le naˍ. Aˉ pawˇ shiˍ awˬ guiˬ k'oˆ a ceh g'a leh, awˬ hk'aw hk'ehꞈ ve awˬ shaˍ maˇ g'a caˇ cehˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a le naˍ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˍ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ k'awꞈ shawˍ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, maˇ k'oˆ k'o caˇ maˬ chaˇ taˍ chehˇ sha la ve leh paw sha la ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ k'o dawˇ cawˇ jaˇ leh nyi ma cawˇ jaˇ leh, lehˬ Haˍleˍluˆyaˇ, Aˍmenˍ tehꞈ k'oˆ leh, lehˬ hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui tanˇ piˇ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o tawˇ hteˇ ve yawˇ ve k'o, maˇ ceuˬ, maˇ dawˇ cawˇ. Saˍ laꞈ chi ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ chi ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ chi hk'e te ve sheˍ leh saˍ laꞈ chi chi hk'e k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ leh, maˇ dawˇ cawˇ, maˇ haꞈ piˇ, hpu tanˇ maˇ tanˇ piˇ. A naˍ htaꞈ gu laˇ ve chaw aꞈ k'o nyi bawˬ leh, a naˍ hpehꞈ tuˬ te laˇ ve chaw aꞈ k'o ngaˬ hui haꞈ chehˇ ve le naˍ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ shawˍ nyi tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, shu bon maˍ laˇ k'o, maˇ shiˍ a ve teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Na g'a ve deˇ deˇ yoˬ. A shu maˍ laˇ kaꞈ shiˍ ve, a shu maˍ laˇ kaꞈ na g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maw jaˇ-oˬ ve pa taw, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw jaˇ ve pa taw, bon hkawˇ kaꞈ kanˇ maˇ jaˇ ve pa taw, shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ a ve ceh hpehꞈ leh bon hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ na yuˬ yuˬ te chehˇ a leh naˍ le. Ngaˬ hui shiˍ a ve chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'aꞈ te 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 chehˇ ve hpehꞈ chehˇ leh naˍ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi k'awꞈ shawˍ nyi. Ngaˬ mehˆ shiˍ a ve ceh laˇ, ngaˬ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ ve laˇ. Bon hkawˇ mehˆ shiˍ tuˬ ceh laˇ, te tuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ laˇ. A shu yawˇ awˬ to k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Hpu tanˇ shiˉ tanˇ te k'oˆ pa taw te ve yoˬ. 10 pun teˇ pun te k'oˆ ve pa taw te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 10 pun teˇ pun te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ. 10 pun teˇ pun k'oˆ leh ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu tanˇ hk'aw yuˬ tawˆ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw maˇ yuˬ laˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha ve mawˇ 10 pun teˇ pun chi ve htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo keu a leh ngaˬ hui tanˇ piˇ chehˇ sheˍ leh naˍ. K'oˆ tehꞈ k'o, 10 pun teˇ pun ve hpu tanˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ ve hpu tanˇ k'oˍ hk'aw lo ceh loꞈ e leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ shawˍ awˇ leh yehˇ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui 10 pun teˇ pun yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, bon yehˬ k'awꞈ maˇ yuˬ laˇ, aˉ hk'awꞈ hk'a yuˬ teh leh, Liꞈ hpu hk'aw keu leh ngaˬ hui piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ piˇ chehˇ ve k'o, chi ve 10 pun teˇ pun ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, chi ve kaꞈ cawˇ a ve leh laˇ. Cawˇ a ve leh laˇ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ, k'awꞈ shawˍ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e te tehꞈ k'oˆ a leh bvuhꞈ a laˇ ve hk'aˬ teˇ kaꞈ bvuhꞈ a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui bon yaˇ te ve pa taw, ngaˬ hui suh laˇ k'o ngaˬ hui ve co ha lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, bon yehˬ k'ai tuˬ kaꞈ bawˬ ve, hpu taˇ te tuˬ kaꞈ tuˬ ve, neˇ ve, bon kaˇ shiˉ kaˇ shuˍ geh ha lehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'ai ve, ha lehˬ ve chaw geh maˇ ha lehˬ, hawˬ ve chaw geh dawˇ haˍ ve chaw geh kaꞈ maˇ g'a dawˇ haˍ. Bon hkawˇ na k'o kaꞈ na bvuhˆ jaˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw gaˇ maˇ na g'a k'oˆ leh, Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ meh ceh pfuhˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai dawˇ haˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ te cawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ te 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 leh, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve dawˇ law chehˇ sheˍ laˇ. Hk'a dehꞈ dawˇ a nyi leh shawˍ nyi loˍ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi a, yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ k'oˆ ve teˇ k'o, teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ leh hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ maˇ na yuˬ maˇ te. Chi pa taw, kawˆ tuˬ uiˍ ve ciˍ yanˍ tuˬ ve nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ 2021 hk'awꞈ hk'aw lo 362 nyi a shaꞈ teꞈ laˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, maˇ cawˇ cawehˬ te leh maˇ heˆ heˆ ehˍ te taˍ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ aˆ dawˇ leh, maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi 10 maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ shawˍ nyi tcuh laˇ ve, dawˇ nyi shawˍ nyi loˬ. K'awꞈ piˍ kaꞈ peu-eˬ la yoˬ. K'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi leh, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ k'o baˬ taˉ leh, cawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ gawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo htawˇ chehˇ a cawˬ sha k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ k'aw lawˇ peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 362 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'awꞈ leh meuˇ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh te chehˇ ve htawˇ, maˇ te cawˇ taˉ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la puiˉ pa taw, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, nawˬ ve awˬ ha hpu dawˇ shiˍ gaˇ paw ve chaw teˇ hpaˍ shawˍ nyi fuiˍ nyi dawˇ nyi leh, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ teh taˉ leh cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ te tawˆ te taˍ te hpehꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ te hawˆ hpehꞈ tuˬ, te daꞈ hpehꞈ tuˬ, te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a pu a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw, naˬ gu chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a naˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma uiˍ caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˆ chi htaˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ g'euˆ baˬ la ve hk'e, dawˇ haˍ mvuhˇ peuˬ awˬ g'euˆ g'oˇ k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ lawˬ k'a hk'aw ngaˬ hui hpaˍ k'ai teˇ yanˇ, teˇ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te a veuˬ. Awˬ yanˇ shiˍ leh suhˍ yanˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ. Suhˍ ve leh te ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui hu teˇ pawˆ leh, te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˬ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Daꞈ ve suhˍ ve awˬ ve hpu laiˉ teˇ yanˇ, awˬ peˍ hawˉ leh ngaˬ hui nyi ma shaꞈ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve suhˍ ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ nyi shaꞈ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˬ. Paw yaˇ shiˍ leh suhˍ yaˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ suhˍ ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ ve bon leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˬ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ.